Speaker. Oh, uThixo wandizama into eformal nje. Ndingashunyayelwe kule ndawo. Haleluya. Singahlala phantsi kwela cala. Siyabulela, ngicela siqhwabelele i-praise and worship team. Glory to Jesus. Now, sikumba with him othi Christ, the anointed King forever. Cacisile utata uMposile uDingeni kule ndawo, wayiqinisa nendaba ka-forever. Lahlaliswa phantsi bandla, lakufundiswa ngabantu bale kingdom ukuthi abantu be-kingdom baphila kanjani. And the prophet came here as well and wasinikeza the principles of i-kingdom lesikuyo. Wasivala ke namhlanje kwakhona uProphet uMamDingeni esongeza then ukuthi we need to reflect the attributes zikaThixo. Ibandla is failing to upgrade. Everyone uyafuna uku-upgrade, everyone namhlanje sibona i-title ezingekhoyo phaa kwi-fivefold ministry ezintsha. Phaa kuthi sinazo i-superintendent, sinazo i-chief apostles, sinazo i-metropolitan. Andanoba senibambile isyllabus apha eBhayi. Sine-metropolitan, sinazo zonke. No doctor. Nani nayeba? Sine-father nathi of the cities, self-selected. Now, uSathana will never come with anything aze nencwadi athi yiBhayibhile ye-Antichrist. But what he does, he shifts i-semicolon ne-comma ne-full stop evesini, igqwetheke ivesi isounde ngeli hlobo yena afuna uba isounde ngayo. Because when they come, they don't come with any Bible. They come with the same Bible. Khumbula kaloku egadini khanga abethwe ngenye into. Babethwe ngento eseBhayibhilini. Now what he does ke, he always introduces what looks so beautiful and something that is so shiny, ebonakala ukuthi ngathi ungayicima le ispeaker sizwe sinika le echo. Now, okay. Now, something that as a substitute the original thing. And indlela esikeletha ngayo le nto sithetha ngayo ingekhoyo ezwini isuke yagqumelela le ibandla elishiywe nalo. The reason lindengentenge ibandla lishiywe nabantu betitle without understanding the calling. No one can call anyone. Andinawo amandla ebandleni wam wokubiza nokugcoba. I can only confirm what the Lord has said about you. And when ndisiza kuwe suvumela uba ngaba ndithi ungumvangeli kuba ndishota ngabavangeli apha ebandleni. Now, the church now ilacka i-upgrade, because there is no upgrade without an update. Kule sisebenzisa ikhompyutha, mazoba ngaba ngoku uyaphelelwa u-XP entontoni. Ngoku sekukhala ngoma-Windows 11 ngoku. Abaleka abafana bekhangela i-Windows because i-software indala. Now the church is pushing nge-software endala, Eva. It is so beautified ngendlela ibenhle. The priests of the Old Testament, they had all the garments. Then they were representing in Old Testament. And when Moses esehla entabeni, Daddy, uhla entabeni ekhazimula. And then bakhala bathi, hey, ubuso balo mntu was so shiny and dazzling. Now the problem is Israel. Akaqhelanga ukubona the glory of God, because uMoses was carrying the glory of God, and ixesha lobuIsrayeli akwazi uba kunye kubuqaqawule bukaThixo belingakathwasi. Now kwanyanzeleka ke ngoku kwenziwe le nto kuthiwa yi-prayer shawl, yi-veil. I-prayer shawl iphuma kwi-veil. That is why everyone in Israel, they had the prayer shawl, because it was representing the veil that was covering the face of Moses. Which means now the church at that time was not in the level ukuba ngaba abe yi-reflection kaThixo nje bebethethwa. Now, when uJesu ke ngoku ethe revealed, ithena umpostile uPaul, as the veil is revealed, our faces, they contemplate the glory of God. They represent the glory of God. Now sithi ke ngoku thina xa sesifake ezi zinto, we do not want the church to see the glory of God. The Bible says the glory of the latter days will be brighter. But mna nawe namhlanje sithi maligunywe torho ibandla lingakhuli. Now the upgrade of the church cannot. Ikhona, but i-abnormal, mntakamsalalo. Liyakhula qha likhula abnormal ibandla. Ibangela abantu abangeni babendengentenge. The reason singenazo izinto ezakwenza ibandla lingabhori or inkonzo ingabhori, abantu abatsha, asikwazi ukukhupha ezweni sikufake ezweni. We don't compromise here. We speak the kingdom. The reason ibhora, befundisi bam, baphume ezweni sibafake ecaweni, singafaki kwi-kingdom. There is no one who does not want ukuba kwi-kingdom kaThixo. It's either ndim lo ongayirepresenti i-kingdom kaThixo ikwenze wena ube nomdla wokuhlala kuyo, okanye ithi ikhona kanti iveyile ayikasuki kuwe, loo nto ikubangele uqhubekeke usezweni kodwa uphakathi as a lost coin. Torhwana, ndivumeleni into yoba ngaba ndoleke nondlale into ethi, if we're saying now, the key word kule theme, it says anointed king. The key word is anointed king. And my brother, the Bible will give us an indication that he was anointed before. What I can ask the church after my definition of a king, ndicela ze nindiphendule ke ngoku umbuzo endizaba nawo. Now, whenever there is an annual yokubekwa kwe-king, first thing that needs to happen, okokuqala, there is an anointing. Now, i-anointing, it is a sacred event. Ngumcimbi wabucayi ongcwalisiweyo. It is not a public display, but it is something that is done privately. When you talk about the anointing, there must be a special oil that has been kept for the occasion. Lalela le nto. When sithetha nge-anointing, uanointwa umntu, go and study your Bible, you will find ukuba uSaul, the first king of Israel, was anointed by uSamuel secretly, emfihlakalweni. The greatest king of Israel, David, was anointed secretly because umprofeti had to go endlini kaJese. Akabenzanga theko, but because of a prophet comes from the mountain, the elders of isixeko zabona umprofeti engena kwaJese, and few of them came because bayazi ingahle iprofeti kunomyalezo. Now when they kept there, now it was the anointing of David, but there were no spectators, kwakungekho bantu, because imicimbi we-anointing yinto eyenziwa emfihlakalweni. Now, a church ke ngoku needs to understand that and be able to explain kubantu abakholwayo abangayaziyo le nto nabantu abangakholwayo, where was Jesus anointed? Secondly, there is umcimbi ekuthiwa yi-coronation. A coronation. It's when a king inikezwa umqhele wayo. Now ngumcimbi ke ngoku lona owenziwa publicly and ke ngoku akusa-anointwa, kuyakhonfemwa. I-anointing oil seyihlile emfihlakalweni, but now kuziwa kwabantu publicly ke ngoku kuzokwaziswa uba lo ngonyulwe nguThixo. Ipolitiki ke ithi ngabantu abanyula umntu wokuphatha, but ekaThixo ikingdom ithi nguThixo obeka umntu wakhe, asidingi voti. Now, when we talk about one of the things endifuna sizivelele apha ngumcimbi we-triumphal. We know that our Lord, there was a triumphal entry uma ingena eJerusalem. Siyazi uba iinkonzo ezininzi bezikhangela ama-esile kwiiveki eziphelile, ziwagibela, zisenza konke ninoni. The word triumphal, the joy and exaltation of victor, the entering of a king won a victory over a foreign enemy. Umcimbi we-triumphal kunxa ikumkani ivela emfazweni inqobile, xa ingena esixekweni kukhokhela ikumkani, ngoba amajoni xa kusiwe emfazweni ikumkani ayikho semva, iba phambili, leading the army to the war. Now xa ibuya, it is the same thing. Once kubuya ihashi elikhwele isigidimi, siyayazi uba ngaba we have to moan because we have lost the fight. Our king is no more, ifile emfazweni. But i-triumphal ithi kukuyilizela emveni koloyiso, kukungena kokumkani esixekweni ethwele uloyiso. Glory to Jesus. Now ke ndixakwa yinto yoba xa sizawukhangela iesile namhlanje, singena esixekweni siqabela ibhonki kondlalwe namahla.